No awanti turismo, awanti negosyo. No awanti negosyo, awanti trabaho. Deta ti may nga pagdandanagan mi nga OFW data tiyempo ti gubat. Ta marik namin ti panagkapsot ti turismo dito i Dubai. At dagiti kumpanya nga pinagbakasyon da nga di oras dagiti trabahador da. Dagiti nga bakasyon kat awanti bayad na. Basta ti aramidan da tapno makasurvive dagiti kumpanya da. At damot dagiti amo nga nagawidan ti pagilyan da. May saijayan jay amok nga nalaing. Di na pay nga imbati da jay sahod ko. Uray la ko nagpasipat sabay pakyo ti rupa na bago pimana. Tatlo quits kami. Ti pinakaliday nga parte kanyami nga OFW data dito i Dubai. Saan mat nga tay maawanan kami trabaho. Mapukawon dagiti arapaap mi nga asidig mi nga matungpal. Dagiti karera mi ti biag nga dito mi nga natungpal. Kin dagiti napurnada nga illegal nga love life nga masapuldan nga agsubli kadagiti pudpudno nga pampamilyada. Lunadags and problem.